Se empañó la cama. Bueno, eso pasó ya recién. Coño, al fin llegó la camarógrafa acá. Pero yo no sabía que ustedes me estaban esperando, me hubieran llamado antes. Vamos a pagar ese sacando ahí, mira. Ahí la dejé arriba, el cajón, y también una botana, no puede carajo. El que nunca va a juntar esa vida. Lo que estoy en usar es una nueva, una